America te 2021 Twin Star, September 11, khirai dise. Praise the Lord. 2001, September 11. Praise the Lord. I was in Bangalore. Moi etu time te Bangalore te thakise. Moi la sathi, close friend of mine, Karnataka manu ekta morise tate, Twin Star te. Aru ama bi bishi prarthana kurise. I was in Bangalore. Tate Bangalore te thakise moi. BD, masters puri thakise moi. Etu time te MTh na puri thakise. Praise the Lord. Aru etu time te etu happen kurise. Etu rati te George W. Bush, President of America, tar para ki koise? Michael W. Smith mati kena, praise and worship leader, gana ekta compose kuribi koise. Tar para ki koise? Etu laga gana toh tar compose korise. America, sob manu para Twin Star sai thakise de. Isor para bi etu ghor toh khirabole nidibo koise. Ki koise? What happened? Architect, engineer. Tar para ki koise? Like Titanic na. Isor para bi etu ghor toh khirabole nidibo koina. Tar para sai thakise de, koi thakise. Hoile bi ki hoise? Sob manu para landmark na. Dimapur te railway gate, Dhobinala, City Tower, etu nishina. America, New York City, New Yorkers sob para taikhan sob laga landmark toh Twin Tower thakise. Hoile bi ki hoise? Ek din etu nasai kena jabole dia nai. Din khotom hobole dia nai. Hoile bi ki hoise? Nikhiribo kowa toh ahi kena Osama bin Laden terrorist mari dise. Within 1 hour, 2 hour, khiri thakise. Some thousands manu morise. Itya toh ki ase? Foundation ase. Life toh na, Isor para shuru kuribo na. Begin your life on Jesus. Aji bhal para jabo. Khushi kuri na jabo. Ram kha khan bi kiman din ram khabo. Dawai kha khan bi kiman din dawai khabo. Isor nisina na life toh zero ase oh. Praise the Lord. Etu hoise de ki ase? Etu gana toh tar compose kurise. Aman sob manu para etu gana gabo. Praise the Lord. Omang chat to lo ase no? Gabo no? Praise the Lord. Aman ki lo gabo etu? Praise the Lord. English laga te ami khan la Bemaim song toh etu gana kuri ase, ami khan laga Nagaland Police te tai hi ami khan laga opor te Isor la kotha bhal hoike tai na ase. Etia etu la Nagaland Police la opor te etu ahai kena bishi asirwad di ase de. Etu toh Delhi ase, Nagaland Police Delhi ase karne ami la channel ta apni morom para subscribe kuri dibi de koina moi sob ke request kuri ase. Thank you.